Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Sake. Welcome. Today sizodlala who is most likely to. It's a sister edition. Sizodlala ne-sister yam andikho ndodwa ndihamba naye. Uzazi-introduce ke ngokwakhe. Hello guys, my name is Tobisa. Okay guys, sine-questions, siguglishe ii-questions, so sizawuphendula zona. Ungaziguglisha nawe for udlala. It's a challenge. Who's mostly like to challenge. So mna namhlanje nizoyenza ne-sister yam. So guys, masiqaliseni ke kwi-questions eziyi-10. Yi-10 apha. Umuntu uzofunda 5, ufuna 5. So ndizoqalisa ke ngokufunda eyam, and then if lo question ibuziweyo ibhekisa kuloo mntu sizawukhomba yena. If ibhekisa kum uzawukhonjwa mna, if ibhekisa kwisister yam uzawukhonjwa yena. If nguye othanda ukwenza loo nto sizabe siyibuza kule question uzawukhonjwa kuyo. I-question eyokuqala, mandingathi eyokuqala, mandingazibali, mandivele ndifunde nje. Who is most likely to spend all their money on shopping? Okay, number 2. Who is most likely to take the longest to get ready? Sitsoyi-2. Hayi, Sitsobabili. wedwa Sitsobabili. Namhlanje ndigqibe kuqala mna sihlamba nawe. Okay. Who is most likely to hold a grudge? Nguwe. Hayi, senzothi ndimbuze ndinalo. Who is most likely to forget family member's birthday? Akekho. Hayi, sitsobabili because I don't think siyazazi zobhuti. Uyazazi Kuda ekadamzwa ndiyazi, ekamvuzwa ndiyazi, umzazi. asizazi. Hayi, nekabhutfukile ndiyazi. Singabe singazazi ii-birthday zabo, but ezabanye siyazikhumbula. Nesilungisile ke loo nto sisijonge nezabo. Who is most likely the cleanest bedroom? Yimi lona. Ndiqebile ke ngozezakho question. Abanye zabe ndizicacisa ndisithi ndiya-introduce. Qala uzi-introduce ebantwini Oko. zikanguzi-introduce. Hayi. Hello guys, my name is Tobisa, yi-sister kaSaki. Little sister kaSaki. Ezam ii-questions ziyi-5. Mandifundela number 1 wam. Who is most likely to be a drama queen? Nguwe i-drama queen ze. Ugqibe ubekhala namhlanje. Ukhalela izinyo. Ukhalela uba nezinyo uthi izinyo lakhe libuhlungu. Nguwe. Who is most likely to be mom's favorite? Say 2. Favorites kama. Who is most likely to become a vegetarian? Uye. Yabo kimi lento zawo.
into ende egaka into lento green ibroccoli i-cauliflower ibroccoli awethu ibroccoli inamagqaba green. Who's Good most diet. likely to have the best advice? Both of us. So what we hayi wako advice abantu who zange advice hey unini advice abantu who's most likely to cry during a sad movie? hayi andibukeli nazimovies andibukeli movie nje nam wona uyibukele wona nokhulile yazikhumbula laa mini nazenakhala ebusuku naleyo uyibukele udlala kodlala nto akukho into abantu ababethiwa ziinyoka abethiwa ziinyoka kulaa mbuvo ogqoka kwabo webusuku lele waphupha ukhala ya ngokweke sisi sigqibile questions. uziva njani ke sisi xa uqobele hayi bo uziva umjojo ziva zirayithi qande shushu kuyatshisa nyani guys sigqibile ke guys zivala apha. If uthandile please like subscribe and share our video and comment on a comment section. Thank you for watching. Bye.